2026 tye ka bino ineno anyera anyera 2026 oo wan mere watye ka pako pala wan olanya Gilbert wang obibedo bwumi wabiwoto i dye Acholi weng kacel i kom MPs 32 pa Acholi-ni ma romo adek keken aye nyinggi winye mukene nyinggi pe ento ni wan pud wabineno anena jo okene olingo ni tik pe iwinyo wa dwongi pe bene tye ka lok pe bene tye ka timo gin mo gidwogo bot dano ni gimito kwir aya wan ni kedwu mogo gumako pati ni king wange dong wadoko ryeko pien pol lubwura lukwo lukwoni gunongo ni myero giro wigi i yelo wek gikwal kwir kunu. Wan dong wange ka gin aber i gamente wapwoyo apwoya calo PDM-mi nongo in ikwero nongo in lapoya calo gubedo i program me kelo kofi nyo mwanyi i Acholi-ni wan aye watye i front line-ne aye gin mo keken me ryemo can wan wabijolo ento gin ma diyo Acholi wabiloko calo lok abalalo wabiloko pe walingo waloko. Lawota mo i movement owacca ni honourable lok eni ni wan dong pe waromo lok iye so in idonyo kunu pingo kanya in pe iromo lok iye kun ibalo cawa ka dano ni myero giyeri yaka dok ingeye mito ni Odongo aye oloki Gilbert aye oloki idonyo kunu pingo so wan ma pe wadonyo kunu ni wan luming olumane aryo moni bene gulokke gucito kunu in kiori ka cato dyang. ni myero ilar dano, cene dyang olar dano ki two, in icito icato dyango igoyo i cim gang ni aa nongo bene dong tic o kany ya, dong iwaci dong abed dong kany ya, eno eno in nongo ngat mo ma kiori ka cato dyang, jo muori ni ibed kala moni ni giming in dong icito ilokke obedo dong piny lyet, piny lyet. Olumane mogo calo mega tung bota bade kuca ni en dong lawor ma ocito owaco rally Christopher Kobakec ni myero giyere en en dong MPs weng dong omoko tamo ni en aye bibedo speaker. Ka wa Gilbert gi Akol gi wa gubedo i parliament 15 years ngat ma bene lwongo wa speaker i doge pud pe in dong icito mere ka bwolo wi dano dong wigi wi jo pa der dong oumo ni puk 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 ni dong in ibicito bedo speaker kidwoki iye mukato iwaci ibibedo minister of health. To kare dong oromo eh, kare dong oromo wan myero wabil gin ma diyo kaka pe wabiye kulu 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 kadi dong ibino ma wii lyel mac kit ma yam gweno waco ni wiye lyel mac gin ma diyo kaka pe wabiye gin maber pi kaka wajolo wun jo okene wuketo pati anyim. Keto pati anyim, lupwony tic, jo mucwalo ka pwonyo tic, tic ongayogi-o. Nia col orwenyo ki i map, obedo dong Messi tye ka gweyo odilo ki woko. Dano dok opong ka neno odilo ma woko-ni, odonga gitye ka jogging i teng bar, wadwaro adwara. Co wan watye ka bino. Mot keken, ineno anyira anyira watye ka biniwu. Ibiringo i cere, iringo i lung, iol pii, pii pe matte, ibwol dano. Ka ngat aryek cene moni dong ogwoki wek okonye. Mogo aneno wilo mutoka pud owil magwar ento ikonyi ka dong itye woko ento ninowu dong oromo. Ka ngat aryek oa aya pe gucito i nomination bene pe gubal cene pien wang ipoto. Calo pud Christopher koma kec ba wunen cinga en ya ka okato ngat mo keken oyeny cinga wubitongo i dye cuk tongo i dye cuk ma dano weng tye ka neno odongo ocike ni gibitongo cinge ka Christopher okato tong cinga wek obed ki cinge acel kare dong oromo it will be fair it will be well Lubanga pa kakiwa tye matek Lubanga pa kwariwa tye matek. We are back I am back apoyo.